Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi menjelang siang, kawan semua. Hari ini hari kedua saya sekeluarga terkena isolasi mandiri atau terpapar virus COVID-19, yang mana gejalanya itu flu, demam, sama batuk. Mulai terasa sekitar 2 hari yang lalu. Setelah itu dilakukan swab antigen dan hasilnya positif reaktif satu keluarga, yang dimana keluarga saya sendiri, istri, dan 3 anak saya. Mereka juga terkena reaktif semua, dan hasilnya seperti ini. Kegiatan kami hari tiap pagi yaitu menjemur, kegiatan seperti biasa dilakukan, dan tempeli kegiatan yang ada di ini. Satu keluarga terkena isoman mandiri selama 14 hari. Selama 14 hari saya tidak boleh keluar rumah atau berjauhan dari kemana-mana. Keluarga saya di sini ada 3 keluarga yang terkena papar virus reaktif positif virus 19. Mudah-mudahan, minta doanya dari semua, harap bisa kembali seperti sedia kala. Terima kasih. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kegiatan hari berjemur. Kakak berjemur, Ini pukul 9. Ini yang masih belum terasa apa-apa. Mereka udah duluan, guys. Ternyata ini penyebar virusnya, guys. Mereka sudah terindikasi duluan. Nah, di sana ada juga tulisan, guys, tuh. Dua rumah ditempeli stiker, guys. Jemur sambil nonton tayo.